Байлайут хорз адӕм! Нӕ канал Иузинад абоны бон дӕр ис Ирыстоны. Исӕм дарддӕр нӕ алӕвӕрдтӕ адӕмы ныхас. Ӕмӕ абон стӕм уазӕгуаты нӕ кадджындӕр ӕмӕ зындгондӕр нывгӕнджытӕй иумӕ Чилӕхсаты Магрез Илойы фыртмӕ йӕ ӕрмадзы. Бузныг, кӕй нӕ ӕрбахуыдтай дӕхимӕ ӕмӕ рӕстӕг кӕй ссардтай немӕ аныхас кӕнынмӕ. Раст нӕм цӕут. Кӕдфӕндӕр дӕ хорзӕй сыййафӕм. Цалынмӕ Магрез зындгонд нывгӕнӕг не сси. Мӕнӕ абоны бон дӕ визиткӕмӕ сӕм куы ркӕсын, уӕдчигӕн нӕхъӕн алӕвӕрд банымайджын ис. Адон кӕсынмӕ фӕфыццаздӕр Уӕрӕсейы адӕмон нывгӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг ӕмӕ дарддӕр, дарддӕр, дарддӕр бирӕ, бирӕ ӕмӕ бирӕ. Цалынмӕ дын адӕттӕ бантысти, уӕдмӕ гыццыл лӕппу ма куы уыдтӕ, чысыл лӕппу, Уӕдчегӕн дӕм ӕндӕр зыдӕр фӕндтӕ уыдис, куыд ӕрбацыдтӕ нывгӕнӕджы хохмӕ? Фӕндтӕ мӕм уыди, фӕлӕ фыццаг фӕндон уыди, цӕмӕй художник суыдаин, нывгӕнӕг. Уӕддӕр афтӕ. Фӕлӕ мӕм ӕндӕр фӕнд уыдзӕн, гыццылӕй хъуыды кодтон уыдзӕн, хъуамӕ генералы суон ӕз. Уымӕ уыди мӕ иу хатт хӕдзарӕй ралыгъдыстӕм гыццылӕй. Мӕнӕ Чъребайы фӕстӕмӕ аздӕхтой. Уӕрӕсмӕ, дам, алидзӕм, мӕ, дам, мах агурдзысты хӕдзары мӕ нӕ нал ссардзысты мӕ. Уӕрӕсмӕ алидздзыстӕм мӕ уым генералтӕ суыдзыстӕм мӕ стӕй рыздӕхдзыстӕм иу ӕртын азы фӕстӕ. Мӕ зӕгъын, адӕм дис кӕндзысты мӕ тӕхуды кӕндзысты. Мӕн та гыццылӕй космонавт фӕндыди, фӕлӕ. Фӕлӕ нӕ рауади. Нӕ рауади. Ӕмӕ ныр борӕстӕ фӕстӕмӕ дӕр баздӕхтой мӕхимӕ Чеселтгоммӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ скъола фӕдӕ, дарддӕр дӕ фӕндаг куыд акодтай? Дарддӕр зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Нывгӕн училищӕ ис нӕ ӕви дӕр нӕ зыдтон. Мӕ Хъотайты Гриша зындгонд нывгӕнӕг Хуссар Ирыстоны, Уӕрӕсейы дӕр зыдтой. Ӕви Чеселмӕ хатт бацыди. Мӕ уым ӕз иу арӕх дуртыл арӕзтон нывтӕ, Къостайы нывтӕ, Ленинтӕ, Сталинтӕ, цыдӕртӕ. Стӕй дзы суар уыди мӕ мӕ-иу ныффыстон Пейте, туда-сюда, в общем, уырыссагау. Мӕ уыдон куы федтат, афтӕ, адон, дам, кӕй нывтӕ сты, ссарут ма, дам, ӕви ма, дам, ӕй мӕнмӕ ӕрбакӕнут. Ӕз хос кӕрдын ӕрцыдтӕн ӕмӕ ӕркодтой мӕ, мӕ, дам, хорз ныв кӕны цыдӕртӕ йеддӕмӕ афтӕ, фидӕнмӕ, дам, ӕрцу, мӕ, дам, дын ӕз баххуыс кӕндзӕн, мӕ, дам, нывгӕнынады училищемӕ бахаудзынӕ. Уӕд ӕз фидӕнмӕ ныццыдтӕн сагӕй дӕр. Цармы ну, хъӕуон лӕппу уырыссагау дӕр нӕ зыдтон, бафӕрсын дӕр нӕ уӕндыдтӕн ӕмӕ училищемӕ бацыдтӕн, ам ратӕх-батӕх кӕнынц, цӕттӕ кӕнынц, ныв кӕнынц. Ӕз Отар Харитонович директор. Уый нӕхимӕ Цхинвалы Тугъанты Махарбеджы номыл училище. Ахӕм хорз лӕг уыди директор. Ротабадӕг Остап айды балкъонмӕ папкӕимӕ мӕ документимӕ лӕууы мӕ стӕй афарста. Ды та, дам, чи дӕ, цы, дам, дӕ хъӕуӕм? Ӕз мӕнӕ училищемӕ ӕрцыдтӕн. Мӕнӕ худти, мӕ, дам, училище, экзамены знон райдыдта, мӕ, дам, ды ам лӕууыс, мӕ, дам. Мӕ зоныс, цӕмӕй зон. Мӕ мӕ бакодта мидӕмӕ мӕ ӕрбадта мӕ ныв кӕнынц, ӕрдгӕттӕ дӕр дзы уыди, уырыссаг лӕппутӕ дӕр дзы уыди, мӕ ахӕм хорз ныв кодтой, же экзамен. Мӕ сӕм фӕкастӕн, фӕкастӕн, стӕй перерыв куы рацыдтӕн мӕ кӕмӕ цы къараскъатӕ федтон, ахӕмтӕ. Акварель сыви дӕр нӕ зыдтон. Мӕ цыдӕр талхӕдтон, къарандас талхӕдтон, бацыдтӕн мӕ. Ӕрбадтӕн ӕмӕ дзы мӕнӕй Плитӕй Валерий. Берӕ дӕр нывгӕнӕг у. Мӕхӕми ныв кодта, ардгу, Дзӕуӕджыхъӕуккаг. Ай фӕстӕ ӕрбадтӕн, дзӕбӕх ныв кодта. Мӕ хъӕумӕ кастӕн, мӕ куыд ныв кодта зӕрӕхтӕн куыд. Натюрмортмӕ нӕ кастӕн, фӕлӕ хъӕумӕ кастӕн. Ме куыд сарӕзта, зӕрӕхтӕ сарӕзта. Мӕ стӕй уымӕн дӕр цыппар дывӕрдтой, мӕнӕн дӕр цыппар дывӕрдтой. Стӕй акварелӕй дӕр афтӕ ӕмӕ Анастасия ахуыргӕнӕг уыд, уырыссаг ахуыргӕнӕг. Санжировская. Уый та нын акварель лӕвӕрдта мӕ ӕз акварель не федтон мӕ. Балхӕдтон тюбикты мидӕг акварельтӕ. Ӕз зонгӕ дӕр нӕ кодтон, кӕд масло сты. Ралӕмӕрстон сӕ афтӕ иугай-дыгайдӕр. Мӕ масло куыд афтӕ сӕ змӕнтын. Мӕ ныв кӕнын. Мӕ та Санжировская башама там дзуры. Келехсай, побольше водички, побольше водички. Мӕ ӕз мӕхимидӕг хъуыды кодтон, ай уырыссаг у, ме нӕ фӕнды, цӕмӕй змӕлхау мӕ. Мын донӕй уый тыххӕй, цӕмӕй мын мӕ краскӕтӕ фӕласа. Нӕй бауӕнд, ӕмӕ дӕр афтӕ густо написал, как масло. Мӕстӕджы белилаудимӕ великий сывӕрд. Фӕлӕ мын ӕддӕр уӕзыст бордывӕрд. Ну, конечно, самое трудное это было всегда этот уырыссаг ӕвзаг нӕ зыдтон, стӕй фыссынӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ мын Григорий Севич ӕвӕццӕгӕн баххуыс кодта, уымӕн мӕм афтӕ загъта уый фӕстӕ. Дӕ диктанты, дам, сӕрхытӕ фылдӕр уыдис, чем чернила. Мӕ дзы ӕртӕ нывӕрдта мӕ бахаудтон. Фыццаг аз, дыккаг аз зӕнӕди, фӕлӕ стӕй фӕстагмӕ ӕртыккаг курсӕй уӕлӕмӕ мах дӕр нӕхиуыл схӕцыдыстӕм, хъӕууон лӕппутӕ чи уыди. Мӕ иуылдӕр систы ударниктӕ, то есть четверка дӕлӕмӕ никӕмӕн уыд. Стипендиатӕ истам. Мӕ афтӕ фӕдӕн. Репины тыххӕй иу чиныг бафарстон, уый Петербургмӕ куыд ӕрцыди, уым куыд бахауди, куыд сси дынджыр нывгӕнӕг, куыд ӕмӕ зӕрдӕмӕ бахӕцыд мӕ зӕгъын, уӕсы академийӕ ӕз дӕр искуы фӕцӕудзынӕн ӕмӕ хъуамӕ уым ахуыр кӕнон. Мӕ бамбӕрстон училищӕйы фӕстӕ, уырдӕм ӕнӕ цӕугӕ нӕ. Мӕ мӕт фарста, ахуыргӕнӕгӕн уыди Дагъыстӕй Георгий по-моему. Мӕ дам, кӕдӕм ссӕуыс? Мӕ зӕгъын, Ленинградмӕ хъӕуы академимӕ бахонмӕ, мӕнӕ ходимӕ. Ацу, ацу, там тебя ждут. Мӕ дӕр систой ма ссыдтӕ ма бахаудтӕ. Ацыдтӕн уӕддӕр, дам, ӕхсӕвы фендар федтон, цыма иу ӕвзӕр хидыл дӕнджырдоны сӕрты йӕ сӕрты калди афтӕ. Мӕ ме мбӕлттӕй дыууӕимӕ цыма ӕвзӕр хидыл, мӕ дзы мӕн йеддӕмӕ ничи ахызт иннӕрдӕм. Адон нӕ бауӕндыдысты. Ӕмӕ мын стӕй чидӕр афтӕ: Уӕд ацӕудзыстут, уӕд, дам, ды бахаудзӕ, фӕлӕ, дам, уыдон нӕ бахаудзысты. Мӕ сӕг дӕр афтӕ рауад. Мемӕ уыди Сапанов, мемӕ уыди Гуычмазов, Петя. Мӕ уыдон нӕ бахаудтой. Ста бахаудтой. Ахуыр кодта. Фӕдӕ ахуыр ӕмӕ уый фӕстӕ дӕ сӕрдвӕндаг куыд уыдис? Зӕгъӕм, афтӕ кӕмдӕр тынг фӕрӕдыдтӕ, кӕмдӕр дын тынг рауадис. Уымӕн ӕмӕ сӕм афтӕ зындгонд нывгӕнӕг ссой, уый тыххӕй хъӕуы стыр рӕдыдтыты сӕрты ахизын. Ӕмӕ куыд фӕзурын байдайынц, огонь, воду и медные трубы. Куыд дын сыди мӕнӕ абоны боны онг ӕвсфӕндаг? Ӕнцонтӕй йӕ кодтай мӕнӕ дӕ фыны доны сӕрты куыд ахызт, афтӕ ӕви куыд? Ӕнцон ницы вӕййы байдӕ царды мидӕг. Уымӕн мӕнӕн фыд дӕр нӕ уыди, мӕ фыд ӕфсады фесӕфти, нал ӕрцыд Георги. Ӕртӕ ӕфсымӕр уыдыстӕм, ӕз дыууӕ та ахуыр кодтой, иу Саратовы, иннӕ Цхинвалы. Ӕз та хӕдзары уыдтӕн, мӕ мад нӕ уагъта ахуыр кӕнынмӕ вообще дӕр. Мӕ ӕз дӕр алӕгътӕн, адӕмтон ӕмӕ бахаудтон уырдӕм, ахуыр кодтон мӕ. Мӕхицӕн ахӕм мит сарӕзтон. Раст зӕгъгӕ, йе ндӕр арӕх фӕхъуыды кӕнын, бирӕ кӕмӕндӕрты дӕр фӕдзурын мӕ учениктӕн дӕр фӕдзурын вӕййы. Кӕд ды ирон дӕ, стӕй ирон ном хӕссыс, ирон мыггаг дын и, уӕд хъуамӕ уай ирон лӕг, мӕ ауыл хъуамӕ хъуыды кӕнай кӕддӕрид. Уымӕ ӕвзӕр ма сараз, иннӕтӕй хуыздӕр куыд уай, иннӕтӕй тыхджындӕр куыд уай. Мӕ ирон лӕппутӕ иуылдӕр афтӕ вӕййын байдайынц. Кӕй зонын, уыдон иуылдӕр афтӕ. Ирон. Чидӕриддӕр дзы уым ахуыр кодта, мӕнӕ Шалва Бедоев иууылдӕр уыдысты отличниктӕ. Нӕ куыстӕй нын ахастой йеддӕм фондмӕ. Мӕнӕн-иу мӕ профессор худгӕ дӕр афтӕ кодта. Молодец, Килӕхсӕв, народным художником Дагестанской СССР будешь. Мы за не из Дагестана, за не за седьмо. Ну, тогда Осетинская ССР. И дагестанского плюс, наверное, еще. Мӕ йӕ ныхӕстӕ мӕн ӕрцыдысты. Ерын зын та цӕмӕн афтӕ у мӕ? Лӕг йӕхиуыл бирӕ куы нӕ куса, бирӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй исты суай. Академийӕ фӕуын дӕр диссаг нӕу, фӕлӕ дӕхиуыл фӕстӕ куы нӕ бакусай, уӕд дӕ ницы рауадзинӕдтӕ. Ахӕмтӕ бирӕ мӕ фесты. Фӕлӕ нывгӕнджытӕ не систы. Уымӕн та сӕ ххуыс кӕны ме цы хъӕуы. Мӕнӕ куыд загътон размӕ, хъуамӕ уай ирон лӕг, хъуамӕ уай фидар. Стӕй Тугановы училище ахуыр кодтон мӕ. Тугановӕй дӕр мӕ ныфс уыди. Котаевы ученик уыдтӕн, Григор Севич. Мӕ ма уымӕй дӕр ныфс уыди, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, кӕм-иу ын дзӕбӕх уыд. Ӕмӕ мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, ӕз хъуамӕ ма фӕхидон, хаудинаг кӕнон. Мӕ уый тыххӕй бирӕ куыстон, ерын дӕр кусын. Нӕуи афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ сӕрды никуы фӕфӕсмон кодтай, нывгӕнӕг кӕй сдӕ, уымӕй, нӕ? Фӕсмон никуы фӕкодтон, мӕнӕ дӕр фӕкӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ йӕм цыдтӕн размӕ. Мӕнӕ мӕ юбилейная выставка куы гом кодтой мӕнӕ горӕты Маргиев выступил, мадам. В детстве он хотел генералом стать, мадам. Стал генералом живописи. Мӕсти мӕнӕ на министр культуры чи Хабалова я поправила. Не генералом, а маршалом живописи стал. Это же тоже приятно, когда что-то хорошее говорят. Абоны аивады тыххӕй мӕ фӕнды азурын, уымӕн ӕмӕ ды куыд театры кусӕг дӕр, театралон нывгӕнӕг дӕр, афтӕмӕй аивады алы къалиутимӕ дӕр дӕ баст, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы уавӕр и аивад абон Ирыстоны ӕмткӕй райсгӕ ам Цӕгат Иры, Хуссары хайы? Дын афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ йӕ уавӕр хорз нӕу, фӕлӕ нӕм курдиатджын фӕсивӕд бирӕ. Актертӕ та курдиатджынтӕ ирон театры, иннӕ кӕм дӕ уӕлӕ университеты ахуыргӕнӕг курдиатджынтӕ сты иууылдӕр. Фӕлӕ цыдӕр нӕ фаг кӕны ныры рӕстӕджы. Кӕм мызд нӕ фаг кӕны, кӕм къухдариуӕг лӕмӕгъ вӕййы, кӕм цы, мӕ ӕви тыххӕй гыццыл лӕмӕгъдӕр, фӕлӕ нӕм нывгӕнджытӕ очень тынг рӕсугъд курдиатджын нывгӕнджытӕ нӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм рӕстӕг никуы уыди мӕ Ирыстоны айбӕрц хорз нывгӕнджытӕ никуы уыди, фале дӕр ма ардгӕ дӕр. Иу хатт мӕм иу фарста уыдис, ме дӕумӕ дӕр радтон. Зӕгъгӕ, дам, аивӕдты министр сдӕ. Канд та республикӕйы сӕргълӕууӕг фыццаджыдӕр цы фӕивис? Фыццагыдӕр аивгӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕй зӕгъон, дисциплина должно быть везде. Любовь к родине, к своему делу ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ йӕ куысты уа профессионалон кусӕг ӕмӕ макӕмӕ кӕса ӕмӕ йед ма араза. Ӕвзӕр уӕммӕ уый худинаг, ӕвзӕр аразын. Куыст ӕвзӕр саразай кӕнӕ ӕгъдау дӕр ӕвзӕр, уый худинаг у. Уыди афтӕ, ӕндӕр афтӕ у. Фӕлӕ бирӕ ферох кодтой. Куыдфӕндӕр сараз. Ӕмӕ йӕ куыстмӕ гӕсгӕ йӕ мызд дӕр. Ӕз мӕнӕ училищейы тыххӕй рацыдтӕн, уымӕ мӕ нӕ уагътой, фӕлӕ, дам, цӕй, мызд, дам, исдзынӕ, дам, нӕ ахуыр кӕнынц студенттӕ, уый тыххӕй, дам, цӕугӕ кӕны. Мыздыл нӕ кусын, цӕмӕй Ирыстоны исты уа ӕмӕ хорз уой. Мӕ ученик хъуамӕ уа хорз, кӕннод. Ӕз ӕфсӕрмы кӕнын, мӕнӕн худинаг у, куы нӕ сахуыр кӕнон. Сын афтӕ дӕр фӕзӕгъын мӕнӕ маймунитӕ велосипедтыл скъӕрдзӕн, медведи уӕд лӕджы нӕ сахуыр кӕндзӕн. Дӕ ахуыргӕнинӕгтӕй ныр бирӕтӕ сахуыр кодтой, ӕмӕ дӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕты номзыддӕр чи у стӕккӕ? Мӕ дын ӕз куы зӕгъон, уӕд Чи ӕртӕ Абисалов дӕр мӕ ахуыргӕнӕг, мӕ ученик уыди. Уый Юра Абисалов, нӕ? Мӕ он уже членкор, Басаев дӕр, Маргиев, потом Есенов Ӕхсар? Есенов Ӕхсар, еще Пухаев мӕнӕ. Вадим. Мӕ ныр дынджыр нывгӕнджытӕ сты. Мах сӕ бос стӕм. Америкӕйы мӕ ученица иу Тотитӕй Диснейы художникӕй кусы. Иу та дзы Акоева Татьяна, уый та малый Оскар получила. Она, кроме художника, еще кинорежиссерский загон. Кӕсыс? Ед сарӕзта цыдӕр киноныв сарӕзта, мӕнӕй тыххӕй малый Оскар дӕр. Так что я горжусь. А таких у меня много. И кабардинцы, и чеченцы, и дигорцы, и даже ингуши известные художники, это мои ученики. Они сейчас в Швеции, в Америке, везде. Мӕнӕн афтӕ дӕ фӕстӕ куы кӕсӕм, уӕд мӕн дунейы наградӕтӕ нӕхъӕн къул. Мӕн афтӕ цыма нӕхъӕн скъофыст ӕви уыдыппӕт наградӕтӕ ӕмӕ уыдон уӕлдӕфӕй нӕ рӕзынц, уыдон рӕзынц ӕрмӕстдӕр куыстӕй ӕмӕ профессионализмӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ома уый дӕр дын зӕгъдзынӕн мӕнӕ университеты загътой, ӕрбахӕссут, дам, ам и дипломтӕ, грамотатӕ иуылдӕр сӕ бахӕссут. Мӕ дын ӕз зӕгъдзынӕн, нӕ художниктӕ, нӕ ахуыргӕнджытӕ Шалвайы фылдӕр никӕмӕй ахӕмтӕ, нӕ? Фӕлӕ сӕ цы куы бахастон Шалвафтӕ. А я думал, что больше меня ни у кого нет. А оказывается, у тебя больше всех. Так что это. Хицӕн машинӕ дӕ бахъуыд йӕ Уыдоны тыххӕй нӕ куса, фӕлӕ куы бакуса, уӕд ӕнаргъӕй нӕ баззайдзӕн. Адӕм дын дӕ аивадӕн аргъ куы кӕной, ӕмӕ адджын дӕ дӕ. Ӕмӕ хуыздӕр ис, о, уӕд ӕхсызгон. Ӕмӕ дӕ аивадӕн аргъгӕнджытӕн мӕнӕ ӕввахс рӕстӕджы сӕмӕн ӕнхъӕлмӕ цы дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ома ног выставкӕ, цы пълантӕ дӕм ис ӕввахс рӕстӕгмӕ? Ног выставкӕ у, мӕ зӕрди Мӕскуыйы выставкӕ. Мӕскуыйы? Мӕскуыйы, о, персонально. Леонардо да Винчи афтӕ дзырдта: Аивад, дам, у бӕлас. Мӕ, дам, ес, йӕ чи у, йӕ Йе ствол чи у? Йе ствол уый, дам, у реалистическое искусство, йӕ къалиутӕ та алгъуызон течение. Мӕ тынг раст загъта. Значит, бӕлас дӕр нӕ уыди, къалиутӕ дзы куы нӕ уӕд бӕлас дӕр нӕ уыди. Так что, фӕлӕ йӕ главный у реалистическое искусство. Ай раст загъта. Нӕ каналы номӕй дын арфӕ кӕнӕм. Уазмӕ йӕ тынг дзӕбӕхӕй цы уыцы выставкӕтӕ Мӕскуыйы дӕр фӕсарӕнты. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ дӕ мастерскойы бадгӕ фӕйнӕрдыгӕй дӕр хӕудыппӕт хорздзинад ис ӕмӕ ӕцӕгӕй ардыгӕй райсоммӕ дӕр бадин, мӕддӕмӕ дӕр нӕ За границей, фӕсарӕнты дӕр нын ис ахӕм уыди равдысттӕ. Мӕнӕн ӕмӕ Шалвӕн, уартӕ Майами, Америкӕйы. Уымӕн Мӕнӕн дзы иу цалдӕр куысты балхӕдтой, уӕлдайдӕр мӕнӕ зымӕгон нывтӕ. Мадам какой-то капиталист, галерист. Галерея там называется, Эрмитаж называется. Там у меня иу цыппар-фондз куыстимӕ, дам, сӕ взет куы федтон, дам, куыд ахӕм зымӕг, дам, митимӕ ӕз никуы федтон. Мӕ сӕ балхӕдтон. Чалвӕн дӕр зи, мӕнӕн дӕр зи. Цӕкке аборӕм, ӕрдӕбон нӕ алӕвӕрды райдыдтам мӕнӕ гыццыл Магрезӕй мӕ федта уыцы ӕгъдауджын адӕмы, уыцы кадджын адӕмы нӕ хистӕрты. Кӕстӕ советон дуг уыди, фӕлӕ уӕддӕр, куыд ӕй зӕгъынц, сӕ ирондзинад сӕфт нӕ уыди. Ӕмӕ се гъдау. Гьер мӕнӕ бирӕ азтӕ рацыдис, мӕнӕн ӕууӕнчы ис 2013-ӕм аз. Уӕдӕй нырмӕ, дӕумӕ гӕсгӕ, цы фӕивта ирон адӕмы, Уӕрӕсейы ӕмткӕй нӕ исын, ирон адӕймаг куыд фӕивта йӕ ӕгъдау ӕмӕ йӕ ирондзинад, афтӕ цӕрдбӕттӕм ӕртӕ, дӕумӕ гӕсгӕ? Хуыздӕрырдӕм зӕгъон? Гыццыл ӕгъдӕуттӕ дӕр сӕфынц. Уый тыххӕй ма чи ацӕуы дард Ирыстоны ацӕуы, йӕ ферох вӕййынц кӕнӕ нӕ уавӕр нӕ вӕййы, цӕмӕй йӕ ӕгъдӕуттыл фидар хӕца кӕнӕ. Фӕлӕ ам йӕхимидӕг дӕр бирӕтӕ сӕфынц. Ис ахӕмтӕ ӕмӕ чи наркотиктӕ, чи нуазгӕ кӕнынмӕ, уый та у ӕвзӕр. Нуӕзт ирон адӕммӕ уыди худинаг кӕддӕриддӕр, стӕй тамако дымын. Ныр та ахӕмтӕ имӕ сылгоймаг дӕр дымынц. Кӕд уыди мӕ ирон сылгоймаг тамако дымдта? Мӕ ӕгъдӕуттӕ гыццыл сӕфынц. Не гъдӕуттӕ. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ Мӕ уырны, ӕз арӕх афтӕ фӕзӕгъын мӕнӕн, искуы куы фӕбадӕм, Возрождение, кӕд фидар уӕд растет Ватян Хуссар Ирыстоны. Что зӕгъӕд? Тынгдӕр ӕууӕндын уыдоны адӕмы мӕ уыдоны хъуыддӕгтыл. Остӕккӕ гыццыл цыма уонгсостысты, фӕлӕ тӕссаджын уыцы рӕстӕг ӕмӕ та фӕстӕмӕ базыртӕ. Уыди, уырны мӕ, разы фӕхъуыды кӕн, уӕд у меня интуиция не подведет. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ, Ирыстоны йӕ сомбон куыд у? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ хорз уыди. Зӕг нӕ уыди. Хистӕр лӕгмӕ байхъусӕт ӕмӕ байхъусӕм ӕхсӕв кӕмдӕриддӕр афтӕ раарфӕ кӕнӕд уыцы хъуыддаджы. Фӕнды мӕ уыди. Ӕмӕ ма дӕм афтӕ фӕстаг фарста адӕттон. Нӕ кӕронбӕттӕны цы раарфӕ кӕнис нӕ адӕмӕн, мӕнӕ нӕ каналмӕ кӕсджытӕн, ирон адӕмӕн? Нӕ адӕмӕн йӕ афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ Къоста, Хетӕгкаты Къоста сӕ иуылдӕр загъта нӕ адӕмӕн, сӕ кӕнын хъӕуы, кӕрӕдзи уарзут, кӕрӕдзи ма ӕфхӕрут, кӕрӕдзи фсымӕртау иумӕ цомут ӕнгомӕй. Ӕвӕццӕгӕн, зоныс нӕ. Ӕви нӕм куы уаид, уӕд махӕн сӕфӕн нӕй. Раджы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕвсе кӕрӕдзийыл кӕй нӕ хӕцыдысты, кӕрӕдзийӕн кӕй не ххуыс кодтой. Уый тыххӕй алантӕ фесӕфтысты, уыдон хуызӕн адӕм нӕй. Рӕсугъдӕй алцӕмӕй дӕр ирӕттӕ зӕлдисмӕ кӕны. Иуыл чи вӕндӕр ма кӕй вӕндӕр, иуылдӕр талантливый, курдиатджынтӕ. Ӕмӕ нын иуӕй хатт хицау нӕ бамбары. Къоста куыд загъта, ратымбыл нӕ кӕна нӕ фиййау. Эмордза исчи бынтон сӕфт Фиййау нын нӕ. Чи нӕ ратымбыл кӕна ӕмӕ чи сывӕра алкӕйдӕр бынат. Уӕдӕ Къостаны ноджыдӕр куыд загъта, сӕйуты ӕфсымӕртау дӕм мӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Стыр бузныг дын. Стыр бузныг дын. Уым бантысӕд цыдӕриддӕр сфӕнд кодтат хорзӕй саразынмӕ, уым бантысӕд мӕ рауайӕд, куыд фӕнды уӕхи афтӕ. Бузныг. Мӕ Ирыстоны. Бузныг. Бузныг. Нӕ Ирыстоны иудзинадыл архайӕм ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр нӕхимӕ ӕрбахонӕм уыцы адӕмы, кӕй зӕрдӕ риссы Ирыстоны абоныл, йӕ сомбоныл ӕмӕ хъуыды кӕны йӕ иудзинадыл ӕмӕ йе гъдауыл. Стыр бузныг абон рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ кӕй аныхас кодтай немӕ. Бузныг сымахӕн, сымах кӕй ссардта рӕстӕг. Мах та уыдзыстӕм абон уазӕгуаты нӕ уарзондӕр нывгӕнӕг Чилӕхсаты Магрезмӕ. Уемӕ уыдис алӕвӕрд адӕмы ныхас ӕмӕ ӕз Карсанты Гурам. Зӕгъон ын хӕрзбон, фембӕлдзыстӕм та.